32yenm edisyon Festival Kreol in lanse ofisyelman parey zot in kapab swiv. Seremoni in fer an deor Sant Konferans Enternasyonal ki'n ganny transformen an sa ki nou apel en vilaz kreol. E sa in fer dan prezans Prezidan Larepiblik, Danny Faure, Vis Prezidan, manm Lasanble Nasyonal, zofisye gouvernman e Prezidan Konsey La Réunion, Didier Robert. Sa 32yenm edisyon Festival Kreol pe deroul anba tenm Mon fyer mon lidantite. E sa spektak kiltirel in zisteman ilistre sa tenm atraver bann ladans, lanmizik e poenm. Se Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, ki osi responsab komite ki organiz Festival Kreol, ki ti ofisyelman lans sa manifestasyon kiltirel. Madanm Larue in dir dan son diskour ki Sesel i enn bann pei kot i annan diversite sosyal, kot dimoun i viv an armoni atraver bann valer kiltirel, latolerans, solidarite e lapartaz. Sa i en realite ki souvan nou annan tandans bliye, me ki annefe i en gran lakonplisman ki merit ganny rekonnet lo lasenn enternasyonal. Ozordi, plis ki zanmen, lemonn i bezwen en model pour montre limanite ki nou kapab viv kotakot malgre nou diferans. Sa ki lemonn pe rode lo non latolerans e diversite kiltirel, nou dan lemonn kreolofonn, nou'n deza pe viv sa realite, sakenn a son nivo e dimansyon spesifik. Dan sa peryod letan ki nou pe viv ladan, i enportan pour nou entansifye nou zefor dan devlopman e prezervasyon nou leritaz kiltirel. Departman Kiltir i an se moman pe travay lo son nouvo polisi e stratezi pour asire ki kiltir i azour avek legzistans nasyonal e enternasyonal. Nou pe travay lo en progranm avek nou bann partner e minister pour anmenn kiltir lo nivo kominoter, akoz kiltir i enn bann moter prensipal ki kapab kontribye pour rezoud bokou bann defi sosyal e ekonomik ki lemonn pe fer fas avek ozordi. E tou dimoun i devret angaz li dan sa prosesis. Se pour sa rezon ki sa lannen Festival Kreol in anmenn bokou plis diversite dan sa bann aktivite. Madanm Larue in osi fer resorti ki apard bann levennman tradisyonnel, lotorite pe met lanfaz lo laspe devlopman lendistri kiltirel. Sa se met bokou lanfaz lo prodwi ki fer lokalman e sa fason promouvwar bann pti biznes ki kontribye dan lekonomi pei. Gouvernman pe envestir dan redevlopman Domenn Val de Pré, enn nou bann sit kiltirel tre enportan pour touris ki Seselwa. Tou bann kiosk pou ganny repare e nou pou devlop en branding strategy pour asire ki sak touris ki antre i bezwen sorti avek en sak Domenn Val de Pré. Nou anvi ki touris i depann plis lo nou bann prodwi kiltirel e artizanal, e nou bann artis osi i bezwen benefisye. Boner lannen prosenn, nou pou war louvertir en nouvo mize listwar nasyonal, kot nou kiltir e tradisyon pou annan en plas tre enportan. Touris konman Seselwa a kapab aprann listwar nou pei, kote nou sorti, kote nou ete e kote nou anvi arive. Parey Marcus Garvey in dir, mon quote, "En pep san konesans son listwar, lorizin e kiltir, i parey en pye dibwa san rasin." E en pti pe pli tar dan bilten, nou pou al an direk kot sa vilaz kreol, kot ICCS. Sesel ek La Réunion in siny en edmemwar dan kad progranm rezyonal Interreg, kot le de pei pou elarzi zot korperasyon dan plizyer domenn kiltirel, ekonomik e touristik. Sinyatir in fer kot Mezon Quai de Quincy ant Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Claude Morel, ek Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, Didier Robert. Sa sinyatir i en nouvo lakor ki La Réunion i sinyen avek Sesel. En lakor ki La Réunion in deza sinyen avek plizyer lezot pei rezyon Losean Endyen dan kad progranm Interreg. Sa lakor i permet revwar bann proze korperasyon ant La Réunion ek Sesel, tel ki dan domenn kiltirel, ekonomik e touristik, e osi diskit nouvo proze. Prezidan Konsey Rezyonal La Réunion, Msye Didier Robert, in dir ki sa lakor i en nouvo letap dan korperasyon ant Sesel ek La Réunion. I dir ki finansman pour sa bann nouvo proze korperasyon pou finanse par Linyon Eropeen, pour en valer anviron 10 milyon ero. Nous en avons évoqué quelques-unes dans le domaine de la recherche, dans le domaine de l'innovation, tout ce qui touche aujourd'hui au développement de l'agriculture, tout ce qui touche au développement des zones de protection en matière de sécurité, en matière de tout ce qui touche au moindre impact environnemental, donc à la dimension écologique. Donc tous ces sujets-là sont des sujets qui pourront être pris en compte et pris en charge dans le cadre de ces financements européens. Anbasader Claude Morel in dir ki sa lakor pou permet La Réunion avek Sesel annan korperasyon avek kanmarad pour en peryod 5 an. Ansanm, nou de konman de partner, nou pou diskite ki sa bann priyorite ki pour lo kote Seselwa ki nou kapab soumet. Sa ki Larezyon La Réunion in dir nou, se ke se a nou, kote Seselwa, pour determin bann size priyoriter. Parey Msye Robert in fek dir taler, i annan serten priyorite ki deza nou konmans pe fer refleksyon lo la. Par egzanp, dan lanvironnman, dan komers, dan tourizm, dan ledikasyon, lasante. Donk, i pou permet nou donn en nouvo lenpilsyon sa relasyon ant La Réunion ek Sesel. Sinyatir bomaten ti sinyen dan prezans Anbasader Franse pour Sesel, Lionel Majesté-Larouille, bann zofisye Seselwa e osi zofisye Reyonyen. Pli boner, Msye Didier Robert ti al rann en vizit kourtwazi Prezidan Danny Faure State House. Korperasyon rezyonal e sirtou korperasyon ant Sesel ek La Réunion ti size prensipal ki zot ti aborde. Prefe La Réunion, Didier Robert, ti akonpannyen lo son vizit State House par Lanbasader Lafrans pour Sesel, Majesté Larouille. Ti en lokazyon pour Msye Robert reafirm lanmitye bann Reyonyen anver pep Seselwa e osi volonte La Réunion pour kontinyen travay avek Sesel e ranforsi bann devlopman ki'n annan dan kad korperasyon ant le de pei. Il y a aujourd'hui de vraies réussites, comme le développement des croisières, le développement du tourisme, la meilleure connectivité aérienne, puisque aujourd'hui avec Air Austral, donc en 2 heures et demie, donc les Seychellois comme les Réunionnais peuvent se retrouver donc assez facilement. Donc ces sujets de réussite, il faut que nous arrivions à les conforter aujourd'hui, notamment dans le domaine des énergies renouvelables, sur la question de la biodiversité, sur la question du changement climatique. Donc ce sont ces sujets-là que j'ai souhaité aborder avec le président Danny Faure aujourd'hui, et encore une fois pour lui dire donc notre détermination, notre volonté de travailler ensemble, parce que nous sommes finalement des filles et des fils de l'océan Indien, que nous avons une géographie commune, que nous avons une histoire commune, et que nous avons donc à progresser et aller de l'avant ensemble et vraiment prendre en main notre destin dans les meilleures conditions possibles. Msye Robert i en envite selebrasyon 32yenm Festival Kreol, sa levennman anyel ki anmenn ansanm bann pei kreolofonn atraver lemonn pour selebre zot kreolite. La Réunion i en partisipan fidel e sa lannen pe partisip avek en delegasyon en ventenn artis ki konpri mizisyen, bann ki fer teat e osi en istoryen. Depuis mon élection en 2010, j'ai tenu à ce que La Réunion puisse chaque année participer à ce festival créole, parce que, encore une fois, c'est un moment de rencontre et un moment où notre culture, donc partagée, est évidemment mise en lumière. Nou tou i koz kreol, nou kapab koz kreol, e mi konpran ke normalman si nou koz ansanm, nou gagn konpran nou. E Msye Robert i Prezidan Konsey La Réunion. Chairman Arterial Network, Georges Camille, in prezant Prezidan Danny Faure ek en liv lo bann diferan artis Seselwa, sa, artis Sesel, pardon. Sa ti parmi plizyer vizit ki'n annan State House. Ti osi annan en group leser Saint Joseph de Cluny ki ti fer en tourne State House. Sa liv ki Arterial Network in pibliye, i tras listwar lar Sesel e i osi montre en apersi lo bann nouvo artis. In pran Arterial Network 2 an pour fini sa liv. Ozordi, tyermenn sa lorganizasyon, Georges Camille, in donn premye kopi sa liv avek Prezidan Danny Faure. Msye Camille in dir ki Prezidan Faure in apresye bokou sa liv. Arterial Network in fer langazman ki 100 kopi sa liv pou al kot bann lekol gratwitman. I ti annan en mank bann katalog, bann liv ki annan pour fer avek lapentir. E mon krwar i enportan ki bann zenn zot ava annan akse avek sa liv, zot ava vwar an term ki pe ganny fer, kekfwa zot a ganny enfliyanse par sa ki zot vwar, bann artis ki kapab act konman role model, pour zot swazir en tel karyer. Konmsi i ede pour met an valer bann profesyon artistik. E touzour State House, Prezidan ti rankontre en group leser sorti kot kouvan Saint Joseph de Cluny. Zot in vizit State House apre ki Prezidan ti fer sa langazman avek zot pandan en vizit kot sa kouvan Dimans pase. I annan enn de kekfwa ki en pti pe pli aze, pa pou kapab marse, parski gard in dir nou i pou pran apepre demi erdtan, apepre 30, 35 minit koumsa. Me pour bann ki kapab, sa i pou en keksoz tre enteresan, parski premye fwa zot vin la. Alor mon krwar nou pe look forward to it. Osi la ti Ser Dominic Kavanagh, ki ti en Irlande. Prezidan in donn li nasyonalite Seselwa apre ki in travay Sesel konman en ansenyan e in viv isi pour anviron 67 an. I'm very happy because I got a great welcome and everybody was very good to me. And I'm very proud of my past pupils who are all over the world. And when they come back on holidays, they always pop in to see me. So I love to see them again. Pandan ki sa group leser ti pe fer letour State House, ekriven sa liv Art in Seychelles, Then and Now, Martin Kennedy, in dir ki sa liv i selman en konmansman e ki zot pou kontinyelman met li azour avek bann nouvo artis ki zwenn sa profesyon. Lavant sa liv pou fer avek piblik apre ki i lanse mwan prosen, e larzan ki zot rekolte pou al ver bann proze ki Arterial Network i fer avek bann artis. Lekol primer Anse Etoile i vin enn parmi bann lekol ki servi lenerzi renouvlab pour prodwi elektrisite atraver pano soler. Pandan en seremoni, bann diferan partner, enkli lasosyasyon paran e ansenyan sa lekol, ti ofisyelman lans sa proze. Sa proze i enn ki'n ganny inisye par gouvernman atraver Komisyon Lenerzi e korperasyon plizyer minister ek lezot partner. Lekol primer Anse Etoile i en lekol avek 454 etidyan, kot preski dan tou laklas i annan lalimyer ek fan. Toulede i bann nesesite pour sa laklas e alor i ganny servi ase souvan. Vedir ki elektrisite osi pe ganny servi lo en baz toulezour, avek bi pour konsyantiz bann etidyan lo lenportans servi lenerzi renouvlab e redwir lakantite elektrisite ki ganny servi. Gouvernman, atraver Komisyon Lenerzi, in entrodwir en proze kot tou lekol atraver pei i ganny bann pano soler. Dan en seremoni kot sa lekol, bann etidyan, ansenyan ek paran ti konn plis lo sa proze. Sef Egzekitif Komisyon Lenerzi, Msye Tony Imaduwa, i dir ki proze pano soler i a redwir kou elektrisite ki lekol i peye. E hopefully avek diskisyon ki ongoing avek Minister Ledikasyon, se vwar osi ki sa saving ki zot fer lo zot bill i go back to lekol. Konmsi i ede pour devlop lezot progranm, e osi pour aste lezot materyo pour zot servi lekol menm. E i pa zis osi pour save zot lo zot lenerzi, me osi nou anvi entrodwir sa size lenerzi renouvlab, sustainable energy, dan lekol, ki manrmay i aprann, akoz nou krwar manrmay i fitir. E nou anvi zot osi ki demen zot al kot lakaz, zot dir manman, papa, nou annan en sistenm lekol, e zot osi zot bezwen regarde, zot kapab envestir ladan e osi fer parey nou kot lekol. Pour fer sa proze en sikse kot sa lekol, lasosyasyon paran ek ansenyan ti zwenn ek diferan partner, par egzanp Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima, Minister Ledikasyon, PUC, Komisyon Lenerzi, parmi lezot. Sa lekol ti ganny trwa donasyon separe 40 000 roupi sorti kot Cable and Wireless, Labank Komersyal Moris ek Lotorite Lavyasyon Sivil ki form parti zot responsabilite sosyal anver lakominote. En manm konsey lekol Anse Etoile, Msye Ian Charlette, i dir ki plizyer prosedir ti ganny fer avan ki lekol Anse Etoile Primer ti enstal bann pano soler. Within a few months, nou ti'n fini ranmas 150 000 roupi, ki'n ed nou pour nou kapab fer sa supplier fer vini sa lekipman, in pran de trwa mwan. E de ki'n arive, within a matter of months, in ganny enstale, PUC osi in vini, in konekte nou, e se la kot nou ete ozordi, e nou santi ki nou'n pare apre en mwan ki sa lekipman in ganny teste, e nou ozordi pe launch li ofisyelman. Mon vwar li en gran privilez pour nou, pour nou lekol, akoz i pou en gran benefis pour nou, an relasyon avek nou utility bill, elektrisite ki nou peye. Bann endividi ou lakonpannyen i kapab aprezan prezant bann proze pour ganny finansman atraver en mekanizm ki apel Fon Labours pour Lekonomi Ble. Sa i swiv lansman ofisyel SECAT, Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust, oubyen Fon pour Konservasyon e Adaptasyon Klima. Sa ti fer pandan en resepsyon kot lotel H Resort Beau Vallon. SECAT ti vin an egzistans anba son prop lalwa an Oktob 2015 pour fer li vin en lenstriman finansyel pour finans bann proze ki annan dan teritwar Sesel, prensipalman bann proze ki viz konservasyon e adaptasyon avek sanzman klima. In pran letan pour met bann striktir an plas pour ganny en board e en sef egzekitif. I ekspekte envestir dan bann proze ki viz resers e devlopman, zesyon ek lenplimantasyon, polisi e promosyon, ledikasyon, formasyon e sansibilizasyon. Pour sa premye 12 mwan apartir la, sa fon pou travay avek en sonm 300 000 dolar ki Minis responsab pour lanvironnman, Msye Didier Doglé, i dir pou finans selman bann proze ki annan pour fer avek lapes, en sekter ki ankor pe devlope e ki annan plizyer defi. Sa ki nou le fer ler nou pe dir empowerment, akoz i annan en kantite keksoz, par egzanp, ki konsernan lapes, par egzanp, resers, lasyans, ki vreman i pa pe ganny fer la konmela. Ouswa si i pe ganny fer, i pa pe ganny fer lo menm nivo ki devret pe ganny fer. Par egzanp, i annan serten lespes ki nou konnen kekfwa i pe ganny lapes tro bokou, e kekfwa i annan serten travay ki bezwen ganny fer pour redwir bann lenpak ki annan lo sa bann kalite lespes. Ouswa i annan bann lespes ki pa ankor sitan devlope, ki nou bezwen al fer plis travay pour gete ki mannyer nou kapab devlop li pli byen. Ouswa ki mannyer ki nou kapab servi pli byen, an servan menm kantite pwason, me ki mannyer ou kapab ganny plis larzan avek. Larzan ki antre dan sa fon i sorti dan plizyer sours, tel ki lesanz det pour protez lanvironnman, donasyon par filantropis tel ki akter Leonardo DiCaprio, e osi en lot mekanizm ki apel Blue Bond. Laplipar i sorti dan debt swap, sa laranzman ki gouvernman ti fer avek Paris Club, ti annan bann larzan ki ti ganny donnen atraver bann filantropis, bann dimoun ki ti enterese pour siport sa debt swap ki Sesel ti pe fer. Blue Bond i en lenstriman finansyel kot, si ou le, ou raise larzan atraver bann dimoun prive ki pare pour met larzan dan en serten aktivite, e ki pour zis en senp pti retour, kekfwa 1% ou 2% lentere lo la. E bann dimoun ki vreman i anvi fer keksoz pozitiv pour devlopman dirab bann pei, bann keksoz koumsa. Sef Egzekitif SECAT, Msye Martin Callot, i dir ki sa fon i pour Seselwa e lide ki mannyer pour protez lanvironnman e bann resours maren i pou bezwen sorti kot Seselwa. The projects are up to civil society, NGOs, individuals of Seychelles to submit to us. We are not designing projects. We are expecting Seychelles to come to us with its own ideas, and we will, through our processes internally, select the most competitive, the best projects that we think are going to support Seychelles deliver on its conservation commitments. So SECAT is not a trust that we own. The assets are Seychelles assets. The trust fund is for Seychelles. So. Apre sa prosen 12 mwan, SECAT pe ekspekte distribye omwen 750 000 dolar par an pour sa prosen 19 an. E parey nou ti'n promet zot pli boner, nou pe al an direk kot sa lespas an deor ICCS ki'n transformen dan en vilaz kreol. Sa landrwa pour sa leker sa 32yenm edisyon Festival Kreol, kot toulezour i ekspekte annan bann diferan aktivite e degistasyon pla kreol. San tarde, nou pe al zwenn nou zournalis Georgette Hoareau. Ebyen, nou isi dan car park ICCS, kot mon kapab dir lanbyans i ankor la. Isi dan car park, kot pa tro lontan, i annan louvertir ofisyel 32yenm Festival Kreol. E lanbyans isi aswar, se ki pou plizoumwen dominen par moutya. Ki parey ou kapab vwar zis deryer mwan, moutya i en ladans tradisyonnel, enn nou bann atou kiltirel ki ozordi nou pe met bokou zefor pour promouvwar li. Anfet, ozordi nou kapab dir dan bann aktivite en pe partou, nou pe tann moutya e nou pe dans moutya a gou modern. E zisteman, mon pou les ou swiv en pti pe sa bann spektak ki pe annan deryer mwan, Moutya, mon pou les ou apresye en pti pe sa ladans tradisyonnel, pandan ki mon al zwenn konseye spesyal Minis pour Kiltir, Msye Emmanuel D'Offay, ki nou pou koz en pti pe lo krealite, kreolite, pardon, dan kad sa 32yenm Festival Kreol. Wi, avek mwan i konseye spesyal Minis pour Kiltir, Msye Emmanuel D'Offay, parey mon'n fek dir ou. Msye D'Offay, ozordi nou pe vwar lansman 32yenm edisyon Festival Kreol, 32 an nou pe selebre sa levennman. E petet ozordi, mon pou demann ou relevans Festival Kreol avek tou sa bann modernite ki pe annan. Georgette, i tre enportan ki Festival Kreol i reste sa levennman kiltirel, ki sa manifestasyon kiltirel ki promouvwar nou lidantite konman en pep kreol, ler ou konpar li avek tou sa bann lenfliyans e bann lezot manifestasyon ki annan, nou konman en pep kreolofonn, nou bezwen kontinyen asire ki i reste pour tou dilon, sinon nou pou perdi nou nanm konman en pep. Me eski ou kapab dir ozordi ki nou pe viv nou kreolite? Pa bliye ki nou tenm sa lannen i Mon fyer mon idantite konman en Kreol. Eski ou krwar nou pe valoriz byen nou kreolite? Anfen, pour serten, wi. I annan serten dimoun ki ankor krwar i fyer i en Seselwa, i fyer i en Kreol. Me pour serten, non. Akoz ki arive, se ki Sesel pe pas atraver en faz kot i annan bokou lenfliyans eksteryer e kolonizasyon kiltirel atraver bann lezot manifestasyon, bann lezot pep etnik, group etnik ki nou annan dan sa pei. E prezan, sirtou lo kote bann zenn, ou vwar pour dir zot en pe debalanse, kot zot pa konnen si zot Ameriken, si zot Seselwa. Alor, i nou devwar konman Departman Kiltir e konman gouvernman pour asire ki nou, nou promouvwar nou kiltir davantaz pour ki i kapab ariv bokou pli o e ki finalman tou dimoun i vwar li konman sa Seselwa e konman sa Kreol. Msye D'Offay, nou toultan dir ki Victoria i kapital lemonn kreolofonn. Eski dan Victoria li menm, Victoria li menm, eski i reprezant sa ki nou pe dir? I sa kapital kreolofonn, ler ou get li? Onnetman, non. Pour le senp rezon ki nou pa'n met ase lanfaz pour nou, enn, protez Victoria konman kapital lemonn kreol. I annan tro bokou nouvo batiman ki pe ganny kree. Wi, devlopman i enportan, me nou pa kapab kontinyen fer devlopman an detri nou kiltir e sa ki pour nou. E mwan, pour mwan, Victoria konmela, zour Chaka Brothers avek Adam Moussa i kas zot de laboutik, i deside pour zot kase, ki erezman zot ankor pe gard li, pou napa nanryen ki pou montre. E pour Victoria vin kapital lemonn kreol, nou bezwen kree bann aktivite, nou bezwen annan bann levennman ki ler touris i vin Sesel, i vwar kapital lemonn kreol. E se pour sa rezon ki sa lannen dan Festival Kreol, nou pe kree en vilaz kreol. Sa vilaz i sipoze reste an permanan, kot toulezour i pou annan bann aktivite ki pou demontre. Petet nou a bouz li en lot landrwa dan Victoria, me selman i annan en nesesite pour nou proteze e devlop Victoria konman kapital lemonn kreol. Msye D'Offay, dan son diskour pli boner, Minis pour Kiltir, Madanm Larue, in dir ki, par egzanp, in koz en pe lo Val de Prés, kot pour met an valer plis nou bann prodwi lokal, in met lanfaz lo devlopman nou bann lendistri kiltirel, zisteman, pour anmenn en pe reveni dan lekonomi pei. I pa premye fwa ki mon tann sa, dan plizyer lannen, sa menm keksoz pe monte. Eski lannen prosenn mon pou tann pe repet sa ankor? Konmsi ki zefor pe mete lo sa la? A non, mon garanti ou ki lannen prosenn, ler nou pou fer diskour Festival Kreol, nou pou dir domenn Val de Pré in fini ouver, in fini ariv a sa nivo ki nou le arive. Enn bann lerer ki nou'n komet, bann lerer lepase e ki fodre nou korize toudswit, se ki nou en pei touris. E ler ou devlop lendistri touris, akote lendistri touris, ou bezwen devlop ou lendistri artizanal. E nou, nou pa'n fer sa. E ler touris i vin Sesel, i napa la, i annan son larzan dan son pos, me i napa landrwa pour li depanse. So, nou bezwen vwar plis restoran, restoran kreol, nou bezwen vwar plis prodwi kreol pour kapab ankouraz bann touris pour depanse. E se sa ki nou anvi fer avek domenn Val de Pré. Domenn Val de Pré in ganny neglize pandan en pe letan. E la, garanti se ki kiosk pe ganny repare, tou nou kiosk pe ganny repare pour ganny met alaoter ki i merit arive. Grande Case pe reganny son lelan ki ti ete, bann meb ladan pe ganny rearanze pour ki omwen, ankor petet lannen prosenn e prosen Festival Kreol, nou pou vwar en vilaz, I mean, domenn Val de Pré a sa nivo ki nou anvi. E osi la nou pe travay lo mize kot lakour la, ki nou pral ouver byento, e sa i pou tre enportan pour listwar nou pei. Akoz parey Minis in dir, pour dir si en pep pa konn son listwar, i pa konn son lidantite, i parey en pye dibwa ki napa rasin. E se la kot lepep, pour kapab, pep Seselwa konman etranze, pour kapab ale pour zot vreman konn nou vre listwar kreol. Petet zot pe regard posibilite, bann potansyel kot nou kapab eksplwate pour atir touris plis pour lekonomi pei. Wi, anefe, sa ki enteresan, se ki i annan bann dimoun Seselwa ki nou vwar potansyel devlopman kiltirel e zot enterese antre an partenarya avek nou pour devlop en vilaz artistik pour ki la touris i vini, i a kapab manz en bon manze kreol, akoz konmela si ou anvi manz manze kreol, i annan zis Marie-Antoinette. E Pirates Arms ki i pou refer, i pa pou zanmen annan sa latous ki ti ete oparavan. So wi, i annan, e nou kontan ki Seselwa pe pran ownership son kiltir. Mersi, Msye Dauphin. E mon pou retourn ou dan studio Hermitage pour kontinyasyon bilten. E sa ti en pe bann keksoz ki pe arive kot Vilaz Kreol, e parey nou'n dir, pandan sa bann zour ki pe vini, pou annan bann aktivite kot sa vilaz. E touzour dan kad aktivite sa 32yenm edisyon Festival Kreol, parmi premye aktivite ki ti annan, sete bann venker konkour literer ki ti partisip dan premye edisyon konkour literer Pri Regina Melanie, zot ti resevwar zot rekonpans pandan en seremoni ki ti fer kot Lenstiti bann Ansenyan, site Mont Fleuri. Sa lannen in annan partisipasyon selman bann etidyan primer dan kategori kourt ek zistwar kourt. Sa zour Mardi bomaten, Marcelia ti'n lev ek tou son kouraz. I ti'n fer son plan depi aswar ki mannyer i ti pou atak sa lazournen. Madanm Regina Melanie pe resit enn bann ekstre dan son liv Remor. Madanm Regina Melanie ti parmi bann premye dimoun pour zwenn kour alfabetizasyon an 1981. Enn bann bi sa seremoni remiz pri i pour onor bann dimoun ki'n donn bokou devosyon konman bann ekriven Seselwa, tel ki Madanm Regina Melanie. Sa lannen, premye edisyon konkour literer Pri Regina Melanie. I en konpetisyon ki pou fer toulezan pour bann etidyan lekol primer ek segonder. Son bi pour promot e devlop literatir kreol parmi bann zenn Seselwa, sa i par devlop zot teknik ekrir zistwar ek poenm. Sa lannen konkour in ouver zis pour bann etidyan primer dan kategori poezi ek zistwar kourt. Sa i akoz i en premye lesey. Me nou annan lide osi anvoy sa konpetisyon pli tar, ler segonder in byen etabli, nou pou anvoy osi dan segonder. Petet la nou pe rod motivasyon, nou pe esey motiv otan ki posib bann zanfan pour olye fer lezot keksoz ki petet pa dan zot lavantaz, en fason osi pour montre zot pour dir, be si mon ekrir, i annan en rannman, i annan en benefis. Si mon ekrir osi an Kreol, i annan rannman, i annan benefis. Mon kapab vin en poet, mon kapab vin en ekriven ki rakonte. Donk, mon pti sousi, mon pti traka, mon kapab transmet ek lezot. Pandan seremoni, bann ganyan sorti dan bann lekol primer ti resevwar zot pri. An tou, i annan 137 etidyan ki'n partisip pour nivo zistwar kourt, ti annan de kategori, P1 ziska P3 e P4 ziska P6. Jade Jerry sorti lekol Mont Fleuri Primer, i ti resevwar premye pri pour kategori zistwar kourt. I dan P5 e son zistwar ti annan pour tit Lavantir en mil ek en milyen. In pran li 2 semenn pour ekrir sa zistwar. Zot ti annan de pti garson zimo, Emil ek Emilyen. Ler ti ganny atak konman anba dominasyon Angle, lavi lo zil ti deteryore, e sa koup ti oblize anvoy zot de zanfan Sesel. An arivan Sesel, zot ti perdi konman de biskilad, e Emilyen ti reste Sesel, e Emil ti al Moris. Sean Germain dan P3, i venker dan kategori zistwar kourt nivo P1 a P3. I ti baze lo en sak, i ti pe pran ben pour li al pran son ben, i ti bat avek en pe lisyen, bann lisyen ti pe fer lager ek li. En ti kou i ti dir dan li menm, i ti koz tousel, apre i ti mont lo ros, i ti al koz en pe ek sa bann lisyen, pour dir zot ki zot pe fer mal. Lo kote poezi, i annan Liane Victorin ki sorti lekol Plaisance Primer. I ti resevwar premye pri dan kategori P4 a P6. Tit son poenm i Mon kontan mars avek mon granmanman. Mon ganny sa lide akoz depi lontan mon ti reste avek mon granmanman, depi ler mon ti ankor pti, prezan mon mazinen pour mon ekrir sa poenm. Ti osi annan rekonpans pour meyer lekol. Pour poezi, premye pri ti al pour Baie Lazare Primer. Pour zistwar kourt, P1 a P3, lekol Plaisance Primer ti gran venker, e P4, P6 ti al pour Bel Ombre Primer. Sesel in partisip dan senkyenm rankont rezo plizyer dimansyon lo size lapovrete. Sa in fer resaman Beijing, Lasin. Parmi bann manm delegasyon ki'n pran par dan sa rankont, ti Sekreter Prensipal Zafer Lafanmir, Madanm Marie-Josée Bonne, Dokter Conrad Shamlaye, ki konseye lapolis lasante, konsiltan devlopman sosyal, Dokter Gérard Donis. Sa rezo li menm ti lanse an 2013 pandan en premye rankont ki ti fer kot baz linisyativ devlopman imen kot Liniversite Oxford. La, kot son senkyenm rankont, sa rezo in agrandi e ganny plis manm. I annan aprezan 50 pei ki ladan, san kont 15 lenstitisyon enternasyonal. Bann manze an bonn sante ki lo marse i tro ser. Fodre ki bann aktivite ki lekol i organize i osi swiv sa polisi nitrisyon. Sa i parmi bann pwen for ki bann paran in fer resorti pour revwar polisi nitrisyon kot bann lekol pour met li azour avek sitiasyon lasante konmela. Sa ti organize par Komite Nasyonal Nitrisyon dan bann lekol ki regroup dimoun sorti dan diferan departman tel ki Minister Lasante ek Ledikasyon. Sa polisi nitrisyon i target tou bann dimoun ki travay ouswa i relye dan okenn fason avek kominote lekol, tel ki zanfan, ansenyan, parmi lezot dimoun dan lekol. Son bi pour amelyor byennet bann zanfan dan lekol, dan en lanvironnman kot bann manze an bonn sante i ganny konsonmen. Sa polisi in egziste depi 2008 e in ariv ler pour revwar e met li azour ek sitiasyon lasante konmela. Dan en rankont avek bann paran, plizyer pwen ti pe ganny leve lo kote sa polisi. Selman dan parti nou limonad. Be what about bann teachers konmsi? Si zot pli konn sa bann polisi ki nou. Mwan, fransman, mon pa sitan konn polisi lekol. Ki zot pe fer pour sa? Ler zot anvoy sa bann pti papye la ki zot mete, se pa ou tik, se pa ki sa. I annan limonad, se pa whatever la. Zot, zot sipoze met sa ki lekol pe demande. Prezan nou paran, nou a balanse avek nou mwayen ki nou annan, lekel ki nou kapab anvoy lekol. Ki Minister Lasante pe fer pour bring down pri fri dan boutik? Ou a dir mwan, aste fri lokal, en mang in ariv 20 roupi, 15 roupi. Ki zot pe fer pour bring down pri, pour ki paran i kapab met fri dan bwat son zanfan bomaten? Dan sa polisi li menm, bann gidans stock shop pou ganny revwar, bann manze ki lekol i donnen, par egzanp, fodre ki i annan en porsyon carbohydrate, en porsyon protein, ek en porsyon fri ek legim. I osi enkli bann manze ki kapab ganny anmennen pandan aktivite ki lekol i organize, tel ki lafet zanfan, kot bann paran i dir i en letan kot plis limonnad ek lezot keksoz dou i ganny konsonmen. Madanm Brigitte Labonte, ki kordinater promosyon lasante kot Minister Ledikasyon, i dir ki dan sa polisi zot pou osi enkli bann vizit kot zot pou vin regarde, sirvey sa ki pe arive dan bann lekol. Lafet zanfan, parey bann paran, parey in ganny dir, se bann paran pou deside. Me selman nou, an term policy la, nou pa pe allow okenn bann keksoz, fizzy drinks, okenn draze, sokola, sa bann keksoz ki ganny ban dan lekol. Rezon ki ganny ban, i annan, i pa zis, nou pa pe zis get i annan son nivo nitrisyonnel osi, me selman i annan son nivo lo kote laprantisaz, akoz en zanfan ki annan, ki manz en kantite disik, byensir, i pa pou fonksyonn byen parey en zanfan ki'n manz en manze ki an bonn sante. E tousala osi i annan lefe. Son lenpak i pa zis lo lasante, me osi lo laprantisaz. Dan sa polisi ki pe ganny revwar, pou osi annan en rol pli enportan ki bann paran pou zwe, pou fer sir ki zot zanfan i grandi an bonn sante. Parey zot in kapab tande dan seremoni louvertir Festival Kreol, Mon fyer mon lidantite. Se sa tenm sa 32yenm edisyon e bann Festival Kreol e bann diferan morso performans sa spektak in esey ilistre sa tenm. Bann sanson, ladans, romans, lapoezi in osi montre sa laspe tradisyonnel an armoni avek modernite. Nou propoz ou serten moman for sa spektak san okenn komanter. E si ou'n mank nou bilten nouvel pandan sa semenn, ou kapab swiv nou paz Facebook SBC pour nou bann bilten nouvel, oubyen al lo nou paz YouTube SBC Seychelles. E se avek sa osi ki nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.